أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, hiasilah kami dengan kelembutan, muliakanlah kami dengan takwa, dan cantikkanlah kami dengan sehat wal afiat. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari. Minggu yang kemarin kita berbahas tentang berkasih sayang kepada haiwan, Dan kita tutup dengan hadis Nabi SAW yang mana ada 5 haiwan fasik yang boleh kita bunuh seketika mengancam kita. Apa 5 haiwan fasik itu? Masih ingat? Ular. Lagi? Kalajengking. Lagi? Katak. Tikus. Tikus. Lagi? Burung gagak. Betul. Terus? Cicak. Betul. Ular. Udah. Burung apa? Burung gagak dan burung satu lagi burung Raja Wali. Apa burung Raja Wali sini? Burung helang. Sama? Lain. Burung yang memangsa haiwan lain. Burung itu haram dimakan sebab haram dimakan dan juga tidak boleh kita bunuh ketika mengancam. Maka dalam hadis sahih yang Nabi SAW sampaikan, hadis Bukhari, ada 5 haiwan fasik yang berbahaya yang boleh dibunuh, yaitu tikus, kalajengking, burung Raja Wali, burung gagak, dan kalb akur. Kalb maksudnya anjing. Anjing yang garang. Betul, akur. Anjing yang garang. Betul, garang sini. Anjing yang garang. Yes, yang garang. Boleh dibunuh. Terus ada hadis yang lain. Secara khusus Nabi SAW memerintahkan untuk membunuh cicak. Kan? Membunuh cicak. Kata Nabi, ia pun termasuk haiwan yang fasik. Haiwan yang fasik. Hadis riwayat Muslim. Kan? Kenapa disuruh membunuh cicak? Disebutkan kisah juga oleh Nabi SAW dalam hadis Bukhari. Disebutkan bahawa dahulu cicak ini membantu meniup api untuk membakar Nabi Sulaiman AS. Ketika haiwan lain cuba untuk memadamkan api yang membakar Nabi Ibrahim AS, tapi cicak malah meniupkan api itu supaya makin marak. Kerana itu haiwan cicak termasuk haiwan yang fasik yang boleh dibunuh. Termasuk juga memang ia haiwan yang memang wajar dibunuh sebab pengotor, agak menjijikkan, maka boleh dibunuh. Maka ada hadis yang lebih khusus lagi. Barang siapa yang membunuh cicak sekali pukul, maka dituliskan baginya pahala 100 kebaikan. Barang siapa yang memukulnya lagi, maksudnya 2 kali lebih, kan? Maksudnya lebih dari 2 kali, maka pahalanya kurang daripada yang pertama. Barang siapa yang memukulnya lagi kali ketiga dan ke atas, maka pahala baginya lebih kurang daripada yang kedua. Hadis riwayat Muslim. Jadi pahala tu dengan sekali pukul, kalau cicak itu mati, maka 100 kebaikan. Kalau 2 kali pukul baru mati, maka kurang daripada yang pertama. Terus
Nah, ini yang baru anda dapatkan hadis kemarin tak sempat sampaikan. Ya, ini haiwan yang dilarang dibunuh oleh Nabi SAW ada 4. Nabi melarang untuk membunuh 4 binatang. Apa dia? Betul, semut. Lagi? Lebah, betul. Burung hudhud, betul. Dan burung surat. Dua-dua burung ini dia ni masuk ke kategori burung yang makan, dia bukan kerana dibunuh masalahnya. Kalau semut dan lebah ia terhormat, ia binatang yang terhormat, maksudnya Allah memuji mereka di dalam Al-Quran. Seperti contoh semut ini, apa kebaikan semutnya? Haiwan yang binatang yang sentiasa berzikir, memuji Allah, kan? Kalau lebah, dia memberi manfaat kepada kita dengan memberikan madu. Nah, burung hudhud dan burung surat ini 2 jenis burung, yang mana burung ini memakan serangga dan juga yang lain-lain, maka dilarang kita membunuhnya. Antara burung yang baiklah maksudnya, maka tidak boleh dibunuh, Dalam hadis yang lain baru Nabi sebut, ada seorang yang dukun datang bertanyakan kepada Rasulullah tentang katak. Apakah boleh saya jadikan katak ini sebagai obat, dicampur dalam obat untuk orang makan, pasien saya makan? Maka Nabi SAW melarang membunuh katak. Katak ini boleh dimakan apa tidak? Tidak boleh, tidak boleh dimakan. Tapi dijadikan obat, maka Nabi melarang membunuh katak. Baik. Semut kalau digigit kita boleh bunuh? Nah, maksudnya tadi kan haiwan yang binatang yang dilarang dibunuh tapi memberi ancaman kepada kita. Boleh dibunuh apa tidak? Macam kalau semut yang merah tu yang gigit tu langsung kerangga kami sebut. Sini apa? Kerangga ya. Kerangga. Okeylah, kerangga. Kan semut api. Senang cerita. Semut api boleh dibunuh apa tidak? Baik, kalau ikut pada dalil umum tidak boleh. Kan? Tidak boleh. Dan kalau kita nak bunuh haiwan-haiwan yang berbisa tadi, Nabi pun sebut jangan dengan menggunakan api. Dengan menggunakan api. Kenapa? Ada kisahnya, hadis sahih Bukhari. Nabi kata, dahulu ada seorang Nabi, disebut dalam hadis Bukhari. Nabi bersabda, ada seorang Nabi di zaman dulu, mungkin zaman Bani Israel, yang Nabinya tidak termasuk dalam 25 Nabi. Jadi Nabi ini digigit oleh seekor semut. Digigit seekor. Jadi beliau tu tengah istirahat di suatu pohon, jadi datang semut api, gigit kakinya. Maka Nabi ini marah, langsung ambil api, membakar seluruh sarang semut. Bakar seluruh sarang semutnya, dibakar. Maka ditegur oleh Allah. Maka Allah tanyakan pada Nabi itu, kenapa engkau membunuh? Gara-gara seekor semut yang gigit engkau, kenapa kau tak bunuh itu semut itu sahaja? Tapi kenapa kau bunuh satu umat yang mana tugas mereka itu berzikir kepada aku? Dan ini apa kata Allah? Kenapa kau yang gigit cuma satu, yang dibakar semuanya? Maka Nabi larang. Jadi yang boleh dibunuh, kata para alim ulama hadis yang menafsirkan hadis ini, kata mereka boleh bunuh yang gigit kita, tapi jangan yang lain. Dan terus juga fadilahnya tidak boleh kita menggunakan api. Nah, dalam hadis yang lain pun pernah seorang sahabat, Nabi melihat ada orang yang bakar sarang semut. Langsung Nabi tegur, kenapa kalian menggunakan, kita ni tidak diperbolehkan membakar dengan api. Tidak boleh membakar dengan api, karena yang boleh menyiksa dengan api hanya Allah. Maka dilarang. Maka tak boleh kita bakar haiwan, contohnya ular tu dengan api. Tidak boleh. Kecuali kalau hanya itu adalah alat yang satu-satunya alat yang kita ada. Faham tak? Senjata untuk melindungi diri hanya ada api, maka boleh gunakan api. Faham tak? Tapi secara umum tidak boleh langsung menyiksa haiwan dengan
api. Sama juga dengan semut tadi. Semut yang gigit boleh dibunuh, boleh dipukul, kan? Tapi yang lain ya jangan. Fahim dong? Fahim dong? Jelas ya? Baik, kita lanjutkan kitab Adabul Mufrad. Dah selesai dah. Kita lompat. Maka seperti kata saya tadi, kita akan selesaikan kitab ini secepat yang mungkin sebab kita akan masuk ke kitab pembahasan tentang akhir zaman, tentang akhir zaman. Baik, kita langsung pergi ke yang ada kitab, sila buka bab ke 188. Bab 100. Saya ambil hadis-hadis yang paling penting ya, bab yang paling penting. Baik, ini bab yang penting. 188. Bab mendiamkan orang ataupun hajar orang dalam bahasa Arab, kan? Bab mendiamkan orang. Hadisnya panjang. Panjang apa tidak yang ada kitabnya? Panjang? Baik, panjang. Secara singkat, apa ceritanya? Mengisahkan tentang Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair. Siapa Abdullah bin Zubair? Siapa Abdullah bin Zubair? Korea? Anak Zubair bin Awam. Anak Zubair bin Awam. Baik, hadis ini bercerita tentang dua orang, yakni satu Abdullah bin Zubair dan juga Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Baik. Siapa Aisyah? Siapa Az-Zubair? Siapa Abdullah bin Zubair kepada Aisyah? Baik, dengarkan baik-baik. Aisyah radhiyallahu anha ini ada seorang kakak. Ada seorang kakak. Kakaknya nama Asma binti Abu Bakar. Asma binti Abu Bakar. Jadi Asma binti Abu Bakar menikah dengan sahabat Nabi yang dijamin surga, Abdullah bin Zubair, bukan Abdullah bin Zubair, Zubair bin Awam. Zubair bin Awam, sahabat Nabi yang terkenal, yang 10, daftar 10 yang masuk surga, yang dijamin masuk surga. Nah kan, jadi Aisyah ni untuk Zubair bin Awam siapa? Nikah dengan kakaknya. Maksudnya siapa Aisyah? Ipar anak kepada Asma dan juga Zubair bin Awam tadi Abdullah bin Zubair. Jadi Abdullah bin Zubair untuk Aisyah siapa? Ponakan. Jadi kalau bahasa Malaysia anak saudara ataupun mak saudara. Jadi dua ini adalah mahram. Baik, disebutkan kisahnya setelah Rasulullah wafat bahawa ada masalah dalam keluarga tentang urusan jual beli dan juga harta. Maka kata Abdullah bin Zubair, apa kata Abdullah bin Zubair bila mendengar bahawa Aisyah ini suka hati menjual harta keluarga, kan, dan memberikan pada orang tu terlebih banyak. Maka kata Abdullah bin Zubair, demi Allah sebaiknya Aisyah menghentikan perbuatannya atau aku akan mendiamkannya. Aku akan mendiamkannya. Mendengarkan hal itu Aisyah bertanya, memastikan apakah benar Abdullah bin Zubair yang berkata demikian. Maka para sahabat menjawab, betul ya Aisyah, ya Ummul Mukminin, memang Abdullah bin Zubair yang berkata begitu. Maka Aisyah pun bersumpah. Apa sumpahnya? Kalau begitu, aku bernazar kepada Allah tidak akan berbicara sepatah pun dengan Ibnu Zubair, yakni Abdullah bin Zubair, untuk selamanya. Apa dia? Untuk selamanya. Dan juga aku tidak akan melanggar nazarku. Aku tidak akan melanggar nazarku selamanya. Maka bila Abdullah bin Zubair dengar sumpah Aisyah, langsung dia pun minta tolong kaum sahabat-sahabat yang lain pergi supaya Aisyah ini tidak mendiamkan Abdullah bin Zubair, maksudnya tidak berbicara, kan, tidak berbicara dengannya. Maka sampai datang ke rumah, pendek cerita, sampai datang ke rumah Az-Zubair, Abdullah bin Zubair datang ke rumah Aisyah. Ketika masuk ke rumah, kan, di sini kan disebutkan Ibnu Zubair datang menutupkan pakaian keduanya kepadanya, ia meminta izin kepada Aisyah. Kedua berkata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh kami masuk? Aisyah menjawab, silakan masuk. Keduanya berkata, kami semua wahai Ummul Mukminin. Siapa kami? Maka untuk menenangkan Aisyah, datang para sahabat datang ke rumah Aisyah. Waktu itu Ibnu Zubair pun ikut
ikut sama. Ketika sampai, nah Aisyah nanya, siapa-siapa yang datang nih? Sebab tertutup dengan tirai. Tirai. Maka kata sahabat, kami ya wahai Ummul Mukminin, semua kami. Siapa kami semuanya nih? Oh, termasuk Ibnu Zubair tadi yang bergaduh dengan Aisyah. Masuk ketika itu mereka pun masuk semuanya. Ibnu Zubair pun ikut masuk ke dalam tabir, lalu merangkul Aisyah dan memohon sampai menangis, sambil menangis, kan? Maka kata sahabat Al-Mishyir dan Abdurrahman mulai memohon kepada Aisyah supaya mau berbicara dengan Ibnu Zubair dan menerimanya. Kedua berkata, engkau tentu pernah dengar wahai Ummul Mukminin tentang Rasulullah melarang perbuatan yang engkau lakukan, bahawa tidak halal bagi seseorang mendiamkan saudara seimannya lebih dari 3 malam. Lebih dari 3 malam atau 3 hari. Setelah mendengar nasihat dan peringatan, akhirnya Aisyah sedar sambil menangis berkata, sesungguhnya aku telah bernazar dan nazar aku ini sangat berat. Tapi dipaksakan, dirayu oleh sahabat-sahabat yang lain suruh batalkan nazar. Nazar. Maka Aisyah pun langsung melanggar sumpahnya, kan? Langsung berbicara dengan Abdullah bin Zubair. Maka bila kalau kita langgar sumpah, langgar nazar, apa caranya? Bayar kafarat. Apa bayar kafaratnya? Paling pertama, membebaskan seorang hamba. Kalau tidak begitu, memberi makan 10 orang miskin. Tak mampu, memberi 10 pakaian kepada orang fakir miskin. Makanan dan pakaian. Tak mampu juga, baru berpuasa 3 hari untuk membatalkan apapun sumpah kita ataupun janji kita. Maka Aisyah apa kata sini? Setelah itu Aisyah membayar kafarat nazarnya. Aisyah memerdekakan 40 budak. Kemudian setelah memerdekakan 40 budak, setiap kali Aisyah mengingatnya sambil menangis hingga mengeluarkan air matanya. Jadi Aisyah itu sampai menyesal perbuatannya tadi, mendiamkan kerabatnya tadi. Sampai itu kan cukup sekadar membebaskan satu hamba, betul? Tapi kerana saking menyesal dengan perbuatannya, dia membebaskan 40 budak hamba, semua dibebaskan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Maka apa pengajaran kisah ini? Tidak boleh anda diam dan tidak boleh tidak berbicara antara ayah, anak, suami, isteri, sahabat, semualah maksudnya yang saudara seagama, kecuali niatnya dia ada urusan gini. Ulama kata dalam hal dunia tidak boleh kita mendiamkan saudaranya. Faham tak? Aku tak mau bertegur dengan dia sebab dia ini pernah dulu mengecewakan aku. Berhutang tak bayar contoh. Ataupun masalah harta, kita adik-beradik tidak berbicara sampai lebih dari 3 hari. Kecuali dalam urusan akhirat, urusan agama, boleh kita mendiamkan seseorang. Tujuannya apa? Untuk memberi pelajaran, untuk memberi pengajaran. Contoh orang ni buat dosa, kita dah tegur dah, masih tak berubah, maka boleh anda mendiamkan orang ini sampai dia bukan syahadat, sampai dia sedar dan bertaubat. Faham dom? Nah, begitu caranya. Tapi dalam urusan dunia yang lain tak boleh anda tidak bertegur siapa lebih dari 3 hari. Nah, contoh yang Nabi pernah lakukan pada isteri-isteri baginda sampai sebulan tidak bertegur dengan istrinya. Kerana apa? Karena isteri baginda sallallahu alaihi wasallam pernah, kan ada kisahnya, apa? Karena minta nafkah lebih. Nabi dah beri cukup nafkah dah, tapi isteri Nabi yang muda-muda ni, kan siapa? Aisyah, terus satu lagi isteri anak Umar, Hafsah. Dua ini masih muda, di antara yang lain dah senior-senior, janda yang tua. Yang ni dua yang masih muda, kan masih muda, walaupun janda Hafsah tapi masih usianya muda. Mereka ni menuntut minta nafkah lebih. Nak beli baju lah, nak beli apalah kan. Maka Nabi ini merasa stres, tertekan, kan? Mereka menekan Rasulullah, kan? Sampai merajuk dan begini. Maka Nabi pun mendiamkan mereka selama
1 bulan. Nabi tinggal di masjid, tak pulang ke rumah, tidur di masjid, tak pergi ke mana-mana rumah isteri. Semua isterinya tak Nabi pergi, datangi selama sebulan. Untuk tujuannya apa? Untuk memberi pengajaran. Maka dalam hal ini diperbolehkan. Tapi kalau kita untuk urusan urusan dunia, masalah-masalah dunia, tidak boleh Anda mendiamkan saudara seagama. Lanjutkan 189, mendiamkan seorang muslim. Janganlah kalian saling membenci. Nabi SAW bersabda, janganlah kalian saling membenci, saling dengki dan saling membelakangi. Akan tetapi jadilah kalian hamba-hamba Allah yang bersaudara, dan tidak halal bagi seorang muslim mendiamkan saudaranya lebih dari tiga hari. Lebih dari tiga hari. Lanjutkan hadisnya 399. Tidak halal, Nabi SAW bersabda, tidak halal bagi seorang mendiamkan saudaranya lebih dari 3 malam. Keduanya bertemu tapi sama-sama berpaling, dan orang yang terbaik dari keduanya adalah lebih dahulu mengucapkan salam. Nah, Nabi kata apa? Kalau bergaduh mendiam ni sampai dua ni berjumpa pun tak bertegur, langsung berpaling. Nah, di antara ini yang mana yang terbaik? Yang dahulu mengucapkan salam. Walaupun benci dengan orang ni, ada masalah, Assalamualaikum. Nah, diulurkan tangan, Assalamualaikum. Ya, tapi karena kita ni ego tinggi, ego tinggi, maaf dia pun kita tak terima, langsung kita berpaling, maka Anda telah melakukan dosa besar. Ini memutuskan tali silaturahim. Tali silaturahim, memutuskan tali silaturahim. Maka tidak boleh Anda melakukan seperti itu. Fahim dong? Apabila dua orang saling mencintai kerana Allah, kerana Islam, maka kedua dipisahkan. Maka tidak lain kerana dosa yang dilakukan antara satu dan keduanya. Apa lagi tadi? Yang satu lagi nih. Mendiamkan saudaranya selama setahun. 190. Mendiamkan saudara tadi 3 hari. Kalau Anda sampai setahun tidak bertegur, Nabi SAW bersabda, barang siapa yang mendiamkan saudaranya selama setahun, maka hal itu sama dengan menumpahkan darahnya. Apa maksud menumpahkan darahnya? Sama juga dosa membunuh. Hati-hati. Maka 3 hari tak bertegur dah berdosa. Tapi dah sampai setahun tak bertegur, seperti membunuh, dapat dosa membunuh. Baik, maka di sini apa maksudnya? Apapun permasalahan, saya minta diketepikan permasalahan itu, cepat-cepat sambung silaturahim. Cepat-cepat sambung silaturahim. Kalau tidak sambung, maka apa jadi tadi? Satu, dosa. Yang keduanya, amalan kita akan tidak diterima sampai kita menyambung semula tali silaturahim. Sampai Anda bertegur dengan dia. Sampai waktu itu Anda akan termasuk golongan yang memutuskan tali silaturahim. Maka siapa orang yang menyambung tali silaturahim ni? Maksudnya orang yang lebih dahulu coba untuk berbaik. Boleh faham? Orang yang terbaik itu apa? Nabi sebut yang menyambung tali silaturahim ni orang yang lebih dahulu menyampaikan maaf, yang cuba menyambung hubungan. Ni orang yang terbaik. Boleh faham? Si A, si B gaduh. Kan? Salahnya si B. Salah apa? Si B. Maka si A ini tidak ego. Tetap dia tidak menanti si B minta maaf. Dia lebih dahulu meminta maaf dan cuba menyelesaikan masalah itu dengan cara yang baik. Tapi si B ini masih tidak mau memaafkan. Maka dosanya kepada siapa? Si B. Si A ini termasuk golongan yang Allah masukkan ke golongan yang suka menyambung tali silaturahim. Si B termasuk dari golongan yang mendiamkan saudaranya. Maka dia dapat dosa yang paling besar. Fahim dong? Jelas di sini? Baik, kita selesaikan dulu terus. Masih 402.
Setiap Muslim tidak halal mendiamkan Muslim yang lainnya lebih dari 3 hari. Selama berdiaman tersebut, kedua-duanya menyimpang dari kebenaran. Dan orang yang lebih dahulu bertaubat, maka taubatnya menjadi penghapus dosanya. Adapun apabila keduanya mati dalam kondisi saling berdiaman. Apa kalimat saling berdiaman? Saling tidak berteguran, maka keduanya tidak akan masuk ke dalam syurga selamanya. Allah Rabbi. Jika salah satunya mengucapkan salam dan yang lain enggan menerimanya atau menjawab salamnya, maka malaikat akan menjawab salamnya dan yang satu lagi dijawab oleh syaitan. Jawab oleh syaitan. Apa maksudnya sini? 3 hari anda bergaduh, tidak bertegur, maka dua-dua menyimpang dari kebenaran. Bila salah satunya menyesal perbuatannya dan dia bertaubat, maka taubat ini boleh menggugurkan semua dosanya. Tapi kalau keduanya tidak bermaafan, meninggal dalam keadaan tidak bertegur tadi, masih bergaduh, masih berkelahi, dua-dua meninggal, maka dua-dua tidak akan masuk syurga. Tapi jika salah seorang cuba untuk berbaik, ucapkan salam, si B tidak mau menjawab ataupun tidak mau menerima salamnya, maka malaikat akan menjawab salam si A. Si B ini yang jawabnya syaitan. Sebab sudah dikuasai oleh syaitan. Syaitan suka dengan permusuhan. Anda nak jadi kawan malaikat, nak jadi kawan syaitan? Kawan syaitan? Jadi kawan syaitan ke nak jadi kawan malaikat? Kawan malaikat, maka senangkan hati kita untuk memaafkan orang lain. Memang berat, memang berat. Termasuk saya berat, sangat berat. Tapi kalau anda cuba, insya-Allah andalah orang yang mukhlisin. Apa? Tahu mukhlisin? Tingkatan yang paling tinggi dalam keimanan seseorang, mukhlis. Apa dia? Maksudnya anda ini termasuk golongan, boleh jadi masuk syurga tanpa hisab. Mau apa tidak? Masuk syurga tanpa hisab. Mau apa tidak? Siapa yang tak mau? Pasti semua mau, betul. Masuk syurga dalam keadaan tidak ada pertanyaan satupun dari Allah. Allah silakan anda menunggu di depan pintu syurga. Mau apa tidak? Mau dapat apa tidak? Nah, tapi tidak semua orang yang dapat keistimewaan itu, kan? Kan tahu hadisnya kan? Hadis sahih. Apa kata Nabi? Dari kalangan umatku nanti ada 70.000 golongan yang masuk ke syurga tanpa hisab, tanpa hisab, tanpa azab. Boleh faham maksudnya? Tidak ada satu azab pun, tidak ada satu siksaan pun, tidak ada pertanyaan dari Allah pun. Langsung dia akan dipersilakan tunggu depan pintu surga. Yang lain tengah beratur untuk menjawab pertanyaan Allah, akan diadili, akan dihisap. Tapi orang ini tidak perlu diadili, akan langsung menunggu depan pintu surga. Berapa bilangan mereka tadi? Berapa? 70.000 dari umatku, kata Nabi, dari umatku. Kita ada peluang apa tidak? Nah, 70.000 tadi ada peluang apa tidak? Masuk dalam 70.000 itu ada peluang apa tidak? Tidak ada lah. Tidak ada langsung. Sebab apa? Sahabat Nabi sahaja ketika Nabi wafat. Tahu berapa bilangan sahabat Nabi ketika Nabi wafat? Sahabat Nabi ketika Rasulullah wafat, jumlah mereka 200.000. Ada peluang untuk kita? Kita ni dah jauh berapa generasi dah? Berapa dah? 1400 tahun. Berapa Muslim yang hidup meninggal? Banyak ni. Memang tak ada langsung peluang. Tapi lihat betapa sayangnya Rasulullah kepada umat. Umat. Ketika Allah berikan pilihan itu, apa kata Nabi? Ya Allah, tidak cukup untuk umatku. Tidak cukup. Aku minta zidni, tambahkan ya Allah. Tambahkan peluang untuk orang masuk syurga tanpa hisab lebih daripada 70.000. Maka Allah menjawab pertanyaan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah? Kalau begitu, setiap 1.000 daripada 70.000 akan bawa 70.000 lagi. Bagaimana perkiraannya? Yang jago matematika. Setiap 1.000 dari 70.000 akan bawa 70.000 lagi masuk syurga tanpa hisab.
Setiap 1.000 dari 70.000. Salah. Salah. Setiap 1.000 dari 70. Ini pagi-pagi subuh ni otak tak jalan nampak ni. 7 kali-kali ni. Setiap 1.000 dari 70.000. 70.000 kali berapa? 70. Boleh faham? Kan 1.000, setiap 1.000. Kalau 1.000 kali 70 berapa? 70.000. Maknanya Allah kata apa? Setiap 1.000 dari 70.000. Jadi 70.000 kali 70. Berapa jumlahnya? 4,9 juta. Ada peluang apa tidak? Adalah sedikit. 0,001%. Adalah sedikit peluangnya. Tapi lihat Nabi kata apa? Ya Allah, 4,9 juta tak cukup untuk umatku, masih ramai. Masih ramai. Ini lihat, ini namanya cinta Nabi kepada umat. Nabi pingin kita ni masuk surga tanpa hisab. Maka apa kata Allah? Ya Muhammad, ni dah lebih dah ni, kan? Dah lebih dah. Apa kata Allah? Baik, aku kabulkan doamu ini, tapi lepas ni jangan minta tambahan. Lepas ni no chance. Tidak ada peluang. Ini yang terakhir. Apa dia? Aku berikan peluang ini. Apa kata Allah? Ulama tidak dapat mentafsirkan hadis yang ujung ni. Memang tak ada yang dapat menafsirkan. Apa kata Allah? Baik, aku beri tambahan. Dengan tambahan 3 kali cedukan dari cedukan tanganku. Ataupun 3 kali tadahan dari tadahan tanganku, kata Allah. Kita umpamakan ibarat tadah tangan, maksudnya apa? Ni kalau anda minta, anda ambil beras, ngerti kan? Betul. Ni menadah. Ni tangan manusia, ini tangan manusia. Tapi tangan Allah tidak ada tafsirannya. Maksudnya apa? Peluang itu ada sebesar-besarnya. Faham? Peluangnya ada. Tapi ada syaratnya. Apa syaratnya tadi? Salah satunya mukhlisin. Kan? Orang yang ikhlas sebenar-benarnya baru dapat peluang masuk syurga tanpa hisab. Tanpa hisab. Mukhlis ini apa? Dia ini tidak ada sedikit pun cintanya kepada Allah tu luar biasalah. Dia tak ada fikir tentang dunia lagi dah. Faham tak? Dunia ini bagi dia mungkin sama seperti apa? Seekor nyamuk, kan? Sayap nyamuk, kata Allah, betul? Allah umpamakan dunia itu ibarat sayapnya nyamuk. Ada nilai apa tidak sayap nyamuk? Tidak ada nilai. Dunia. Jadi orang tu sangat-sangat, orang buat apa pada dia pun dia tidak pernah merasa marah, tidak pernah simpanlah hatinya dendam, bergaduh, bertengkar, itu tidak ada. Itu sebaik-baik orang. Kalau ada pun dia pernah buat, dia akan cepat-cepat minta maaf. Dia minta maaf. Itu orang yang sebaik-baiknya. Faham tak? Jadi nak masuk syurga tanpa hisab ke nak tanpa azab? Dua-dua tak nak, kan? Dua-dua tak mau, kan? Mau masuk syurga dengan hisab. Ingat, hisab itu tidak mudah. Faham tak? Faham tak? Setiap 1 rupiah yang anda keluarkan akan dipertanyakan depan Allah. Boleh bayang? Setiap baju, maka saya sampaikan dulu, masih ingat? Balik rumah nanti cek lemari kita. Ada berapa banyak pakaian di situ? Ada berapa banyak sepatu di rumah anda? Tas tangan di rumah anda? Koleksi yang anda simpan itu? Ada apa tidak? Ada? Ada apa tidak? Kalau anda manfaatkannya, alhamdulillah. Tapi kalau itu disimpan sahaja, koleksi, tak pakai, tak beri dengan orang, sayang sangat, harga mahal, kan? Nak beri orang pun tak mau, kan? Nak jual pun, mahal aku beli ni. Sampai dah kecil, walhal pakaian tu dah kecil dah. Tapi masih juga simpan, tak mau dimanfaatkan. Nanti di akhirat, apa jadi? Ia akan dibakar dalam neraka Jahannam, kemudian akan disetrika. Tahu setrika? Apa setrika? Ialah setrika. Akan setrika di mana? Allah kata apa? Di dahimu, di perutmu, dan di belakangmu. Maka malaikat akan kata, haza ma kanastum. Nah, rasailah akibat kerana kau suka menyimpan. Hati-hati ni. Ni baru tentang
barang-barang kita nih, belum lagi duit Anda, belum lagi masalah dengan manusia, maka hisab Allah itu sangat berat. Sangat-sangat berat. Maka hati-hati. Maka selalu kita minta hisaban yasira, dimudahkan hisab. Fahim dom? Fahim dom? Maka ingat kata saya, walaupun Anda rajin pergi umrah, rajin beri sedekah, datang ke masjid, kan, suka ngaji, suka solat berjemaah, tapi kalau ada masalah dengan manusia, maka hati-hati, boleh menyebab amalan kita ini semua tertolak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sama juga tadi, mendiamkan saudaranya gara-gara hal duniawi. Anda tak mau bertegur, walhal tetangga kita kan sendiri tak mau bertegur bertahun-tahun. Maka ingat, pahala kita nanti, amal kita nanti akan tidak ada nilai. Haba'an mansura. Tahu haba'an mansura? Jadi debu yang terbangan. Tidak ada nilai di sisi Allah. Fahim dom? Fahim dom? Maka cepat-cepat berbaik sebelum terlambat. Jangan sampai terlambat. Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Silakan, yang mau nanya. Ini kenapa ramai sangat saya nampak hari ini nih? Ataupun malaikat semua datang nih? Oh, Masya Allah, ada jemaah tabligh. Ya, silakan. Kafarat. Enam. Itu dari segi pahala, Bu. Nah, yang Nabi yang sini, kalau kita bayar kafarat, bayar denda. Kafarat itu denda. Itu harus dibayar secara zahir, bukan dengan pahala. Kan di zaman sekarang tidak ada hamba, tidak ada hamba. Maka pilihan itu tidak ada. Tidak ada. Yang ada, beri fakir miskin makan, beri pakaian, ataupun puasa 3 hari. Itu sahaja. Jadi membebaskan hamba tidak bisa dengan Anda cukup berzikir tadi. Harus memang membebaskan hamba terus. Zaman sekarang tidak ada, Bu. Maka pilihan itu tidak ada. Maka digantikan dengan beri fakir miskin makan ataupun beri pakaian atau berpuasa 3 hari. 3 hari itu satu kafarat atau 10 kita 3 hari aja. Maksud kafarat yang mana nih? Dosa yang contoh Anda melanggar sumpah, satu sumpah, maka satu sumpah itu 3 hari. Baik, kalau tidak sedar maka cukup dengan 3 hari tadi. Niatkan, ya Allah, mungkin aku ada terlupa sumpah ataupun aku pernah janji yang tidak ditepati. Seluruhnya boleh niatkan. Itu kalau kita lupa tadi. Kalau kita lupa. Tapi kalau kita ingat satu sumpahnya, maka untuk membatalkan sumpah itu, melepaskan diri daripada itu, maka puasa 3 hari. Nah, dari kasus ibu ini lupa kan, tidak tahu, maka cukup berniat secara umum. Ya Allah, mungkin ada janji yang pernah aku tidak tunaikan, maka aku berpuasa selama 3 hari bayar kafarat. Begitu. Sip. Oke, ada yang lain? Iya, Bu. Ibu-ibu pula semangat nih. Iya, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kalau melihat pelajaran-pelajaran sudah kita dapat dari sini, sepertinya manusia itu dituntut untuk sempurna. Betul. Karena apakah ini secara dosa-dosa ini secara kumulatif akan mengikutnya? Misalnya kita tidak melakukan orang yang sudah dosa, kita bisa membiarkan sesuatu yang teraniaya itu pun dosa. Berarti secara kumulatif. Betul. Sekarang bagaimana hubungannya dengan dosa yang dilakukan secara kumulatif dengan sayyidul istighfar yang ada kata-kata bahwa mampu saya. Baik. Kalau kita kan ambil wudu, dengan wudu yang sempurna, dosa-dosa lama kita pun akan terhapus. Dosa yang mana? Jadi terus puasa sunnah pun boleh menghapuskan dosa yang lalu. Betul, contoh puasa sunnah, puasa Isnin Kamis, bukan puasa Isnin Kamis, puasa yang
Ayyamul Bid ataupun bukan kan puasa Arafah ataupun puasa Muharram. Kan Arafah setahun yang lalu dan setahun yang datang. Kalau puasa Muharram 10 Muharram setahun yang lalu. Dosa yang mana yang akan terhapus? Ini hanya merujuk kata ulama hanya dosa-dosa yang kecil. Yang kecil. Mungkin kita sedar ataupun kita tidak sedar. Tapi untuk dosa-dosa yang besar, syirik, tidak cukup dengan anda melakukan amal soleh. Harus dengan taubatan nasuha. Itu dengan Allah. Contoh, anda berzina, anda minum khamar. Ini dosa-dosa langsung. Anda bertaubat, maka akan diampuni oleh Allah. Tapi sekarang nih, dosa sama jiran, dosa dengan tetangga, bergaduh dengan orang. Walaupun anda bertaubat dengan Allah, tidak selesai. Sampai anda mendapatkan maaf dari orang yang tadi itu. Orang yang anda gaduh, orang yang anda bertengkar. Maka sini dilihatnya. Boleh, jadi tidak sekadar dengan istighfar, sayyidul istighfar, boleh hapuskan semua dosa kita. Sekadar dosa-dosa yang kecil. Yes, semampumu. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Di situ juga kembali kepada izin Allah. Sip. Ini untuk membersihkan kita. Mungkin ada yang dosa yang kita tak sedar. Maka itu yang terhapus juga dengan sayyidul istighfar, dengan wudu dan sebagainya, amal-amal soleh kita. Gitu, Bu. Sip? Oke, dah. Terus. Apa, Bu, tadi? Tak jadi. Oke, yang lain. Bapak. Mana Bapaknya? Oh iya, Pak. Silakan, Pak. Bismillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya mau tanyakan ini kan salah satu penyebab beramal tidak bayar hutang. 6. Jadi persoalannya di misalnya kita hutang, tetapi orang yang kita hutang tadi Sudah meninggal. Tetapi kita ini terlalu tidak tahu ahli warisnya itu mereka. Jadi gimana seperti ini? Baik. Kalau orang yang kita beri hutang, macam orang yang berhutang, maksudnya kita nak bayar hutang itu, tapi orang itu sudah meninggal, ya Pak, betul ya? Jadi meninggal, ahli warisnya pun tidak jumpa, tidak tahu. Maka solusi yang diberikan para alim ulama adalah anda bersedekah. Hutang tadi itu diberikan dalam bentuk sedekah atas nama si orang tadi, si fulan meninggal. Dan berdoa kepada Allah, ya Allah, mudah-mudahan ini terselesaikan. Aku tidak tahu orang ini. Maka anda berikan dalam bentuk sedekah. Baik ke masjid, baik pada anak yatim, baik pada orang miskin. Tapi sedekah atas nama si yang beri hutang. Gitu. Dengan itu insya Allah sudah selesai, sudah langsai. Gitu. Pasti ada kasih. Pasti ada ahli kerabat, ahli warisnya. Kalau masih tahu ahli warisnya, maka berikan pada ahli waris tersebut. Gitu, Pak. Sip. Ada yang lain? Ada? Udah? Jelas? Jelas ya? Oke, baik. Dah selesai tentang bab tentang yang terakhir. Salam itu 193. 193, salam itu menghilangkan permusuhan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, aku mendengar Nabi SAW bersabda, tidak halal bagi seorang mendiamkan seorang mukmin lebih dari 3 hari. Untuk itu, apabila telah lewat 3 hari, hendaklah ia menemuinya, lalu mengucapkan salam kepadanya. Jika ia menjawab salam, maka kedua-duanya mendapat pahala. Namun jika tidak menjawabnya, maka orang yang mengucapkan salam sudah terbebas dari mendiamkannya. Boleh faham? Boleh faham? Apa jadi? Kalau 2 orang bergaduh selama 3 hari tak bertegur, maka hari keempat wajib berdamai. Berdamai dengan apa cara tadi? Mengucapkan salam. Ketika mengucapkan salam, si A ucapkan salam kepada B, maka B tidak menjawab, maka si A terbebas. Yang berdosa si B. Maka hati-hati. Jangan, ni saya rasa bukan 3 hari. Bertahun-tahun kita tak bertegur. Betul. Ni jangan tunggu lebaran. Ada orang tu tunggu. Tak apalah Ustaz, saya tunggu lebaran tahun depan, baru saya nak minta maaf. Maka tidak ada jaminan kita akan hidup sampai bila. Maka selama waktu masih ada, saya minta cepat-cepat minta
minta maaf walaupun Anda tidak bersalah. Siapa yang Anda diamkan itu, cepat-cepat minta maaf, sampaikan maaf kita ataupun jangan simpan dalam hati. Fahim dong? Fahim dong? Mudah-mudahan bermanfaat. Ada lagi pertanyaan? Pak Hidayat? Ada? Tak ada? Dah ya? Dah ya? Ada? Yang terakhir. Iya Bu, ada. Aduh, malu pula nanya. Silakan Bu. Ini tadi yang ditanya itu masalah utang. Utang lagi. Banyak utang apa sini? Kalau udah sedikit sih, karena kita jelaskan Ustaz. Baik, utang banyak. Utang sampai kita itu, Sampai 1 miliar. Iya. utangnya tuh di atas itu lah. Baik, kan pilihannya cuma 2 Bu. 2 pilihan. 1, Anda menuntutnya. Itu memang kewajiban. Tidak berdosa Anda menuntut. Fahim dong? Utang. Kan? Ketika kita dah beri utang, orang itu tak bayar. Anda ada 2 pilihan. 1, Anda menuntut. Menuntut bukan kerana Anda gila wang. Bukan. Memang untuk menyelamatkan si fulan. Tapi yang kedua pilihan ini yang lebih baik. Apa dia? Mengikhlaskan. Tak kira berapa nilai pun. Tak kira berapa nilai pun. Kalau Anda mengikhlaskan, Allah akan beri ganjaran yang lebih besar daripada itu. Boleh faham? Jadi ada ganjaran yang Allah siap. Contoh ni, memanglah berat 1 miliar contoh. Kan? 1 miliar duit ni besar ni. Tapi kalau Anda tetap mengikhlaskan, Allah akan berikan ganti yang jauh lebih besar. Yang ditanya itu marah-marah gimana tuh? Itu tak salah dia lah. Apa nak dia nak marah? Memang tugas saya kata kewajiban Anda menuntut hutang. Nah, tapi yang bahayanya apa? Sekiranya Anda tidak mengikhlaskan dan orang itu mati ataupun Anda mati dalam keadaan belum lagi selesai hutang ini, maka di akhirat akan terjadi proses bayar hutang. Bayar hutang dengan mana? Bukan dengan pakai duit. Bukan seksa, bayar pakai pahala kita. Boleh faham? Si A, si B, si A berhutang dengan si B tak bayar, meninggal, ataupun si A meninggal, ni pun tak kisah. Maka nanti di akhirat pahala si B akan pindah kepada si A sampai habis hutangnya. Tak selesai. Sekarang ni dah tak ada lagi pahala. Apa dia? Si B ini tidak ada pahala. Apa jadi? Dosa si A pindah ke si B. Nah, maka lebih baik bayar hutang di dunia, jangan tunggu di akhirat. Nah, maka yang lebih baik, yang terbaik apa tadi? Mukhlisin, dia ikhlaskan. Nah, kalau kita belum sampai ke situ, masih lagi muslim. Masih muslim lah ya, masih muslim. Belum mukmin belum tahu lah ni. Belum sampai ke tahap tinggi tadi tu. Maka boleh anda menuntut, tak ada masalah. Tak ada masalah. Siap ya? Okey, mudahan bermanfaat. Itu sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi minggu depan. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.